Вӗрентекенсем шкулсенче чӑваш чӗлхи сехечӗсен шутне ӳстерме ыйтаҫҫӗ. Ҫак тата ытти сӗнӗве «Пӗрлӗхре вӑй» регионсен форумӗнче тишкерчӗҫ. Канашлӑва Чӑваш Енӗн тӗрлӗ районӗнчи, Тутарстан, Пушкӑрт, Чӗмпӗр, Пенза тӑрӑхӗсенчи педагогсем хутшӑнчӗҫ. Тӑван чӗлхене упрас, ӑна аталантарас енӗпе юлашки икӗ ҫулта чылай ӗҫ пурнӑҫланӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ пособийӗсем, электронла кӗнекесем хатӗрленӗ, акцисемпе уявсем йӗркеленӗ. Вӗрентекенсем те ачасен кӑсӑклану туйӑмне кунсеренех ӳстерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Уроксенче вӗсем несӗлсен ӗҫӗ-хӗлӗпе, халӑх еткерлӗхӗн пуянлӑхӗпе паллаштарма майне те яланах тупаҫҫӗ. Тӑван ен культурине халалласа йӗркелекен уроксене Тутаркасси шкулӗн вӗрентекенӗ Альбина Ишова уйрӑмах хӑйне евӗрлӗ те асра хӑвармалла ирттерет. Ҫӑм илсе каятпӑр та ҫакӑн пек, кӗрхи ҫӑм, вара ҫавӑнтан ҫавӑрса лараҫҫӗ. Ҫур урок та ҫавӑрса ларма пултараҫҫӗ. Унта вӗсене ҫитӗ, халь ӗнтӗ мӗн турӑр эсӗр? тесе ыйтатпӑр та ирӗксӗрех вӗсен калама тет. Мечӗк турӑмӑр. Ҫапла майпа юратсах чупсах пыраҫҫӗ. Пирӗн эпир музейра ӗҫлетпӗр. Интернет уҫлӑхӗнче те чӗлхе пуласлӑхӗ ҫинчен шухӑшлакан сахал мар. Ҫавна май хутшӑну тетелӗнче чӑваш чӗлхи, чӗкеҫ чӗлхи ушкӑн йӗркеленӗ. Кунсеренех унта сӑнарлӑ ӳкерчӗксем, ваттисен каларӑшӗсем тата хыпарсем кӑларса тӑраҫҫӗ. Ҫакӑ, паллах, ҫамрӑксене те тӑван чӗлхепе ытларах кӑсӑкланма май парать. Пирӗн шкулта чӑн чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине аталантарма тӑрӑшатпӑр. Ачасем пирӗн тӑван чӗлхе кунне, чӑваш чӗлхи кунӗсене, уявсене питӗ хапӑл туса кӗтсе тӑраҫҫӗ. Сӑвӑ, юрӑ вӗренеҫҫӗ, ташӑсем ташлатпӑр. Ҫавӑн пекех кружок ертсе пыратӑп эпӗ хам. Чӑваш чӗлхине вӗрентес ӗҫе улшӑнусем кӗртесси ҫинчен те сӑмах пулчӗ тӗл пулура. Вӗрентекенсем шкулсенче тӑван чӗлхе предмечӗн сехечӗсен шутне ӳстерме ыйтрӗҫ. Ҫак ыйтӑва тӗплӗнрех ҫурла уйӑхӗнче иртекен вӗрентекенсен конференцийӗнче сӳтсе явассине пӗлтерчӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Тӑван чӗлхене аталантарма пӗтӗм май пур. Ҫавна пурнӑҫа кӗртесси пиртен хамӑртан кӑна килет. Ҫав ӗҫсене пурнӑҫа кӗртсе пыма укҫа-тенкӗ те енчен те эпир хамӑр тӗрӗс йӗркелесен ҫителӗклӗ илсе пыма пулать. Ҫӗрпӳ районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Михаил Солин.